Kalan di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho Nafain Malu ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona altár santu Tasi Tolu. No hakarak atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e sarani sira kontinua hala'o sira-nia orasaun mai iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé mak hato'o sira-nia adorasaun ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco ne'ebé mak daudaun ne'e hakotu ona nia peregrinasaun iha mundu. Tanba ne'e ohin kalan sarani sira ne'ebé kompostu husi inan-aman, família, kolega, no mós husi grupu-grupu sira mai konsentra iha fatin ida-ne'e hodi sunu lilin no halo adorasaun ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak daudaun ne'e sarani rihun mak mai konsentra hotu iha fatin altár santu Tasi Tolu ida-ne'e hodi sira halo orasaun ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco ne'ebé mak daudaun ne'e hakotu ona nia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e. No atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e loron datoluk ne'ebé mak sarani sira mai konsentra iha fatin Tasi Tolu hodi halo adorasaun ba ita-nia Sua Santidade. Iha ne'e mai ne'ebé sarani sira mai ne'e kompostu husi sira-nia família, inklui kolega, parseiru, no mós husi grupu sira, liuliu husi grupu akólitus, inklui voluntáriu, no mós ba frater, no mós otan sarani sira seluk ne'ebé mak mai hamutuk iha fatin ida-ne'e. Di'ak maluk haree-na'in sira hotu, sarani katólika iha rai domin ida-ne'e sente onradu tebes wainhira rona informasaun ne'ebé mai husi Vatikanu News katak Sua Santidade Amu Papa Francisco hakotu ona ninia peregrinasaun iha mundu. Liuhusi ida-ne'e sarani halo adorasaun iha fatin sagradu sira, inklui hanesan daudaun ne'e sarani sira mai konsentra hotu iha fatin Tasi Tolu. Ne'ebé fatin ne'ebé Sua Santidade mai prezide misa iha fatin ida-ne'e. Tuir ita-nia hatene katak Amu Papa hanorin ona mai ita atu sai sidadaun ne'ebé respeitu malu, iha toleránsia ba malu, hatudu umanu, solidariedade ba malu, ba ema hotu no mós ita sente triste lakon nia. Husi ida-ne'e ita aprende no bele atu halo tuir hahalok umanu ne'ebé nia halo ba ema tomak. Labele esklui grupu marjinál sira ka minoria sira. Nia hanesan líder mundu nian ba ema hotu. Nia sei halo diskriminasaun no halo julgamentu ba ema ka grupu seluk ne'ebé iha diferente hanoin ho ita. Sidadaun ne'ebé respeita malu, iha toleránsia ba malu, hatudu umanu, solidariedade ba ema hotu. No triste tebes ita lakon ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco. Tanba husi nia ita aprende no bele halo tuir hahalok umanu ne'ebé nia halo ba ema tomak, labele esklui grupu marjinál sira ka minoria sira. Nia hanesan líder mundu nian ba ema hotu. Nia sei halo diskriminasaun no halo julgamentu ba ema ka grupu seluk ne'ebé iha diferente hanoin ho ita. Di'ak maluk sira, ita hatene katak nia hateten hafoin sira rona informasaun kona-ba Amu Papa nia mate. Sira sente triste tebes, hanesan joven sente lakon boot bibi-atan di'ak ida. Tanba hanorin fila fali mai ita ho liafuan sira ne'ebé Amu Papa ko'alia, inklui mós ho Amu Papa nia vizita, sente hanesan valór boot ida ba povu Timor-Leste. Tanba ne'e ohin sarani sira mai konsentra iha fatin ida-ne'e ba loron datoluk hodi halo adorasaun ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco ne'ebé mak daudaun ne'e hadook an ona husi ita-nia sorin. Di'ak maluk sira, tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu haree katak komunidade barak mak hakbesik an mai iha fatin sagradu sira hodi halo adorasaun no ba iha fatin Sua Santidade Amu Papa Francisco nian. Fatin sira ne'ebé sarani sira hakbesik an ba mak hanesan iha altár Santu Tasi Tolu, Jardim Motael, Jardim Lecidere, inklui Gruta Golgota, ho fatin sira seluk no sarani sira dadeer de'it balun lori malu ba halo adorasaun iha fatin sagradu sira-ne'e. Ba tuir observasaun ne'ebé ami haree iha fatin altár Santu Tasi Tolu iha Templu Lorokraik, iha tuku 6 de'it sarani sira komesa hakbesik an ba iha altár santu hodi halo adorasaun iha fatin refere liuhusi sunu lilin, no mós kanta knanuk, no mós halo orasaun hamutuk ho sira-nia família, parseiru, no mós ho sira-nia kolega no grupu sira. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka imajen ne'ebé ita haree daudaun, sarani sira mai tuur konsentra hamutuk iha altár Tasi Tolu nia oin hodi halo adorasaun no sunu lilin ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco ne'ebé mak hakotu ona nia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e. Di'ak maluk sira, ne'e mak observasaun ne'ebé ami husi jornalista Televizaun Timor Post hala'o ba iha fatin Altar Santu katak iha tuku 6 lorokraik de'it sarani no komunidade sira komesa nadodon mai iha fatin ida-ne'e hodi tuur hamutuk ho sira-nia família, kolega, parseiru no mós husi grupu sira hodi mai halo adorasaun ba ita-nia Sua Santidade Papa Francisco, no mós iha ne'e ita haree sarani sira sunu lilin no tuur hamutuk, balu reza, balu kanta knanuk, no mós balu komesa fila daudaun ona hafoin de'it sira mai iha tuku 6 no sira fila ona. Maibé la'ós de'it ida-ne'e, balu mós foin mak sai husi uma hodi mai tuur hodi akompaña hodi halo adorasaun ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco. Di'ak maluk sira, dala ida tan ami atu informa ita-boot sira katak iha ne'e sarani sira ne'ebé mai mak kompostu husi labarik ki'ik, ema boot, inklui ferik katuas, no mós frater, balu madre, padre sira mós mai konsentra iha fatin hodi sira mai adora no hananu liuhusi sunu lilin ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira. Di'ak, ho ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post Bebora, Dili. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun.